teng ya tshabeha manyeo o tseba ha Mmathabo a mphuthuleletse a mpolelletse dikadikateng tsa hore monna o shile go jwetsa le hodimo a ba mpolella le hore ha be le bana o hantle ga itse diaka ke hantle ne ke tle dijong tsa motshehare dijo hantle se phepha so sebetse lo sebetsa hore ke se berekane nao so bone kang o tlhome malereko motho mo utlwa fela le ha o bua hore ya yenwa ke monna wa seberekane ke utlwile le ntate a tsebang ditaba tsa hae hona ho ha o tsholo ke utlwisisa mme wena ha ke so utlwe ha ke hwamme ha ka lo go vetse se phephe na ona ntho e hlokomelang nix ntho e tsebang fela go wa hlanyetsa ke bona hore hanyane ke tla ba le nako ya hore ke nne ke phahlolle ke tseba ho bona nang ka fumanang mosadi re tla bua he ho lokile sharp ngwanaka o ska re go kenya ditabeng tsa batho ba baholo kapa ho imetsa empa fela hona le dinthonyana tse mmakatsang ka malereko me hona le ke na le sedila ona o bua kang fela he go mametse a kontse na wa ka bui ka monna wa hae kapa taba efe kapa efe e lebisang mo fela eba ke maemo a feng a ka etsang hore a be le moqoqojolo lena ko hona le nthonyane sa reng qi hantle ka yena jule ha hona le batho be ke ba tsebang be ke nana hore mohlomong nka ba botsa ka yena hona o se botsena a ke re matsatsi a dikamano di monate ka bomme wa tletse diphuputso ka memalego ke ne ke tshepile wena ke nana hore mohlomong o tla tshore na ha le qoqa wa reng jule ke mo ga ho tsebe letho o tisa o hlapanya hore ha ka ba buile hanyane fela ka lelapa la hae ha ke so utlwe bua ka mmang kampo mang wa habo ntle le nako ene ke mmotsa ka wena ka nna mmotsa eng ka nna ne ke mmotsa fela hore na le tsebana jwang ha ke kutlwa hore le hlathabatse ka hammo che ampa bontsha fela hore o tseba hanyane okay hai ke tla ke mmotsa hore na ebe ke ditaba tsa ka phuthulwang ka tsona nqoqela tsona keng ha hona letho hela ngwanana o ska tlo wa fihla mosebetsing late a bele wa itebala hore wa thawela jelo gona o tseba hona tjena sentse re le ka hara mosebetsi wa go a tsama ka ho jene le ho ya kana ga be ke sa ile ho ya mosebetsing mo go ga ke nana gona ke be ke lo le ke ha ka ka ha o bua ka o le ke ya o bua ka ngo se direko mara che hai ke o tlisisa ba mosebetsi o mo o na diqholotso tsa teng a tsanda de se pepe go mo no he ho wes o so kana hana batho ba se ba tlo go latela methati ene ba itseng ere ha ba fihla ba batla go tlodisa molao wa tshebetso bana ba bona he ha ba le jalo ba batla o no gore ba sie wa ya bankutera teng mme ma yego go o tseba nna ha ke le motho le masiba di mtshe hana go o le fapenne fe mo le ka lena tsa le hae ke thusa batho ka ditokomane tsa tlhago jelo wa fumana hore boholo ba bona e be le belong hore sa le ba lahla ke malapa be le hore jelo ba re tshwarisa mathata mosebetsing moo e le go gona wa bona hore na mang ke mang o hlaetse o kae ka hara lapa le fe ke mosebetsi go bebe hampe wona o hetsa tshwala mo ka ona e bile kana le pokello e ngata hampe mosebetsing moo ke a utlwisisa he
Hei, ko hore ke hle ke le siya nako e se o ntrapile haholo. Tsama hantle he ngwanana. Ebe o ka ba hona le se ke se entseng se phoso mme Mathabo? Tjhe mme Malereko, ha hona letho le phoso leo le entseng. Empa fela hona le taba e ke lakatsang ke re tlo e qoqa. Mme nka thabela ha o ka mphuthulohela jwalo ka ha ke ile ka o phuthulohela nako e fetileng ka ditaba tsa ka tse nkamang. Mme Mathabo, ke malalala o tso ho phuthulela ka taba efeng kapa efeng o batlang re bue ka yona. Ke seo ke se labalabelang seo. Ke ile ka kgetha hore ke seke ka o botsa ka yona ka kutliso ya hore wena o tla ithaopela ho nqoqela yona. Ka ha ke dumela hore re se re haile dikamano tse ntle haholo hore re tshepanang. Ke mpa ke tshwenye ha ke le sale lena le monwaneng wa hao. A ke go ntse go batla sephephe. Jwale o nahana hore o tla nka jwang taba e? A o nahana hore e tla beha ditaba tsa hao ka mosing? Mme Mathabo, taba se phephe o tlwelele nna. Taba sa le lena ke pali e telele, ke kopa hore re tle re bue ka yena ka nako nngwe. Mme Malereko, tsebetsa ka tse pedi tse le thwethwe ke tsena. E tswa hona mo ke tatetseng. O tseba mme Mathabo, ke ile ka hlolwa ke ntho e bohloko jwang. Monne o neng ke mo rata o ile a nhlaba ka lekgomo pelong. Jwale ke utlwi taba ena e nswabisa, ke sa kgone ho bua ka yona. Monna eo ke neng ke mo rata, ke nahana hore ke le sapola masapo a hae, ke le hakwela pelo ya hae eo e ileng a nkenya lona le sale lena. Ha ne ikana re tla rongwa ke lefu. Mme Mathabo, ke ile ka kena ka hara lenyalo leno ka mmele, pelo le moya. Athe monna ka e tlo ba lona sale lena. Re dutse kgwedi fela le monna eo, a ba fumana mosebetsi Gauteng. Wa tseba ha ke tsebe hore monna o hokae, monna wa phela kapa monna o kore ho fihlela lena le hodimo. Mme Malereko, ke taba tse bohloko ha kakang. Ke ka hona ne ke tjho ke re ha se tabe ke ratang ho bua ka yona ho hang. Ke o kwentsosetsa maqeba. Mme ke utlwisisa, ke kopa o ntshwarele. Ke nempa fela ke tshwenya ke yona taba eno hore na le sale lena ho tla etsahalang. Wa tsa tjhe, no botsa fela o utlwe, ha no sa botse le hampe, empa he ke tla ba hantle. Ho jwalo mme o tla ba hantle. Mohlomong sephephe ke yena le hopola hao, ke mang a tseba? Ha re tshepa hore mohlomong o tla ba jwalo. Ntate sephephe. Mabaka. Na o bona komello e teng? Hai. Ebe ha e kwa teng ho jwang? Hai. Kgerek. Tjhe nnete ko re le mong sena ehlile ho hobe ke tlala fela. Ko hobe hore be. Ebe re tlo qetella re entse jwang? Ko re tlamehile maoto le matsoho sebedisa mehlodi yohle ya metsi eo re nang le yona. Teng ho jwalo mme wa ka. Tjhe fela gona ha e kwana ho bete go bona rena le matamo. Ga tshella. Se go kgona hore re tshella. Ha o tshwana le maseru mona jwale le sebedisa metsi ana a patallwang ana. Ko ona monate wa teng he wa o dula hae. Hai. Ha go utlwe he. Jwale ha o le mo taba tsa temo ha e kwa di sebetswa ke mang? Wa tseba ha e kwana gona re na le ntho e bitswang selekane. Hai mong a na le maileng teng a tshwarisitse matsoho teng. Ba hae ba sa lentse ba mo thusa. Ya ka nnete. Ke ne ke nahana hore o tla re mofumahadi kapo bana ke bona ba shebaneng le tsona. A ka nnete. Hai mme Mathabo, ko wa mpona ke le tje. Ke le lapa ke felletse. Ko ha o se o ka etsala mona fela ke wela fatshe bu. A o lapa la ka le fedile. O
o tjho jalo Ka nnete. e leng hore manyalo ha se ntho tsa hao. Ha ke tšhualo mme Mathabo ka nnete ha ke tšhualo. Ke a kgola mohlomong ha ke se fumane le ho polaka. Fela hentse ke na le tshepo e tileng hore ka le leng la matsatsi ke tla fumana motho e ke tla phela le yena. Tjheleteng ha nako e dumela. A tjhao tjho jalo wa nhlola. Ke nnete nako ke mahlodi a tshepahalang. Mme wa ka. Just hold on. Hantle o sebetsa ka nako e fenna ha e le mo o kgona ho letsa la hara nako fela tje. Hela a ke re motho wa rona ke lo phathane ka ntla kwa di sephi. Mona ke maseru manyeo ha o tshwane le ha emono mo sa phomolweng. Ke a bona ho monate maseru mono. Wa tshabe hela re go qoqele o tseba ha motho wa rona mputsitse ka reng ke a bona hore sa lantsa batla go mpotsa vele a ntsa tshaba o fleletsa itita sefuba ba mpotsa. O benna le bana mo nkile nako pele o botsa. Ne ke nahana hore e tla ba ntho ya pele hang ha le kopana. Hai he hle mo nkile nako ka nete ho rampotsa ko rampotsa se ke sa nahana ho hang fela he ka mo arabela ka bohlale ka mo jwetsa hore monna ka haisalan antia re keta o nyalana re na le kgwedi a ya mining ho fihlelana le lodi ha ke tsebe na o kae. Ha o shaba o kgola. Hela a sa nkgolwe ke nna manyo ke mannana o lokela ho ga nkgolwe. Awa ke monana se ke psela. Wena ha o tsebe hore na o nang ha o hetse jwang ko go nang kgolwa a hauile fela ke mo shebile ke ga o bona malona a mosadi re tla bua he ho lokile. Nna le kona no se ne ntse metsi a le ka. Mmane se ke lokisitse. Ke a le. King go tlwalentswe ka le tshele ke sefuba. Ke belela go ke sona. Ntwe ka mo ka mitsong. Hle ha ona monate ho hang. Ai go lwena no phoke metsi a tshesang a tla o thusa haholo. Okay ne ke re o tlo ska makalla ho nyamella ho ka moreng tsatsing hle ke tlo phathapathana ka ditabanyana tse ding. Ebe o ka ba le senka o thusa ngwana ka mo. Tshemme ke ntho e nyane ke kenyang kimele empa fela e batla ke tsepamise maikutlo ke phetho. Ke re o ska tswafa o tjo. Ke tla o thusa ka ntho mo batlang go thusa ka yona. Ai ke tla tshwana mane re kwa ke hloka thuso ya ha. Ke bona ndetse se phephe a sa le jarete nna na sa jele dijo tsa o seng. Dijo ne le hona ke tlo di lokisa sa ke lokisetsa gona ka ofela hore re tlebe re se re ja mmo. Eme malereko se di thutile go ndate se phephe ke motho a ratang ho tswella jareteng ka nnete ke kopa o no mo fe dijo pele ka yo sebetsa. Ke na le mokgwa ke sebetsang ka ona mme Mathabo le sa tsele letsatsi ke ne ke kopa hore ke ne ke tswela pele ka ona mokgwa o. Mme malereko lokisetsa ntate se phephe dijo tsa o seng. A ke o tla hopola hore ke ha ka mo le nna ke na le lentswe ka tlung ka mona ha o jwalo. Mme ke tla mo lokisetsa. Ka bone pila o entse jwalo. Ke sa yo hlapa. Mme Mathabo. Bo bona ka hona le mo ke sa sebetsang hantle mme wa ka. Ke bona o tla o tatile. Ntate se phephe ha ona le thole lebe wa tse ba fela ke kuku ke hlaboloha hantse ke qoqa le selala size. Na e bo jwalo ke mme Mathabo. Ka nnete. Dai bo jwalo ka nnete ka thaba ka utlwa monate. Wa tsa kana go ngoke ke na hano se ka tswe motho ntse etsa diphoso oi. Ka nnete ska ba tshwenya ho ha. Wena o monna wa sebereka na tse ba nkgotsofatsa le kgo. O tjo le ka khothala ka nnete. Wa tseba ke nentse ke jella taba ya hao masapo a hloho. Ifeng wa ka. Ena ya go motho a ratang bolo haholo ka nnete teng. Jule ke rena ebe ka di weekend ha o ka sebetsa o fihlela lunch fela ebe o so chaisitse
o tsebe o shebella bolo jwalo ka bontate ba bang o e bona ka nnete hele ke tla leboha holo ka nnete ke motho le bolo a ko ba nna ka nnete ha fela motho a mamela seo ke se batlang ha ke tlotla ke tisa mmele ho ha batjha ba ke flexible Jwale lokile ntate. Okay, go ke mona fela sentse ke atamela nwa. When the sun goes down, we go. ai kore he o ye o lo fumana dia ka maleng tsa hao ke se ke ka o senyetsa nako Yo wa tse wa ba di swakile. o jalo ha be go jalo o hana o lokile ke mosebetsi o mo Ke tlhape motho fela ya ke di tshware. We could dance under the stars, Mosadi ke wa kgona se ke tlo botsa sona. into each other's arms. Ke re motho a rona ha sa batla go kwapela sepepe hoha o mo maname ho. Eya ala se ke ba mona manyeo ke bona hore ntwe na bone ke reng ka pogo. Se no sona ke sona se ke se batlang e hlile ke batla ha ba le mmoho. Eya ha ke re jwale ke tlo ba le monyetla o motle o phahlolla nako e ba sa phathane bobedi bo. Ya mosadi hai e re motho o kgutlela mosebetsing he re tla bua sharp. Hey mane ka mokgono sa batlo ya mosebetsing ka jana o bile jwang jwale mosebetsing. Heila ha le mosebetsing kana motho wa fetoha ko wa tlangwa ke maemo go be motho o se ka ho me wa ka dite ke hantle. Oho ha o le hantle he ke ditaba tse ntle tseno wa tseba hape ntse ke re ke tla ke o botsa bona hantle mo mosebetsing wa hao go bobebe ha kae gore motho a fetole fane a ntse a e sebedisa go ya ho engwe go mohlomong ha ke re motho eno a ntse a se fane mme wa hae jwale mabaka sa motlamo ga se se ntate wa hae ke taba e bobebe ha kae eo. Taba di qholotsa ha ka lome wa ka fela he yona ka nnete ya sebetseya haholo ha motho a ka latela ditaelo hantle ya itshebelletsa yona. Nnete ko go qholotse kgolo e hlaha mona mo eleng gore bontate ba latola bana ba bona e be ngwana o sitwa go etsetsa ditokomane. Banna ba tseba ho etsetsa bana bokgopo haholo mme Malereko ko o soka nahana bohloko bo bang pelong ya ngwana ha hlola fela go be le ditokomane hobane fela ntate wa hae sa moamohele ko re ba le go mo le hlabang ha bohloko pelong mona. E se ka tlo bana ba sa bolela ka malapeng ho bana le bana ka ntle. Maemong a mangata e hlotla fumana hore lebaka la bana ke lona leno. Ke utlwisisa he ke yona taba ne ke batla go ke utlwe hore na ke taba e etsagalang na kapa o ithata ha bobebe ha kae. Malereko o mpotsa ka taba tsa mosebetsi ko seng le hona really malata. Ke re tjhe motho wa go no tsebe dintho tse manyo. Okay, hana bothata. Ya hona bothata.